Aksturs íþróttafélag Suðurnesja er vaxandi félagsskapur fólks sem hefur gaman af ýmiss konar aksturs íþróttum. Innan félagsins eru til dæmis fjölmargir fjórhjólaeigendur sem yfir vetrarmánuðina fara í skipulagðar fjórhjólaferðir. Á sumrin taka svo aðrar akstursíþróttir við eins og rallycross og torfæra. Þá er komin hefð á það að fyrsta rally sumarsins fer fram á Suðurnesjum. En það fór einmitt fram síðustu helgi þar sem 14 áhafnir hófu keppni og þar af 5 skipaða Suðurnesja fólki. Náttúrulega bara frábært rall, sérstaklega vel haldið rall og við byrjar alltaf á Suðurnesja rally og hefur verið hefð í mörg ár. Þetta rall var einstakt kannski fyrir það að það voru fáa leiðir en skemmtilega leiðir, flotta leiðir og svo náttúrulega erum við með innanbæjarleiðina sem er alltaf vinsælust og það er náttúrulega rosalega gaman að segja frá því að þið eruð að breyta þessu umhverfi með þessari beinu útsendingu sem er núna tröllríðu öllu og það var nú ekki leiðilegt að í þessu rally voru 5 af 14 frá AFS, 5 áhafnir og voru svolítið mannfáir að halda rallið en það er út af góðu af því það voru svo margir sem voru að keppa og svo náttúrulega erum við að sjá svakalega árangur hjá okkar mönnum eins og til dæmis Árni og Henning vinna Suðurnesjarallið, sitt rall þannig séð og ég býst ekki við öðru en að þeir verði Íslandsmeistarar í ár og svo erum við að sjá þessa nýliða alveg eiga sviðið og 2 af 4 áhöfnum fá verðlaun þannig að ég er svakalega ánægður. Hvernig er að ralla á Suðurnesjum? Hvernig eru aðstæðurnar? Aðstæðurnar eru bestar á Suðurnesjum til þess að ralla. Djúpavatnið er náttúrulega bara einstætt og það er bara komin margra tuga ára hefð að ralla á Djúpavatni og ég ætla að vona að það verði ekki breyting á því. Okkur vantar meiri svona, mér finnst okkur vantar svolítið Stapann til dæmis. Mistum hann út og svo vantar okkur svona nokkra fleiri leiðir en annars það er alltaf besta veðrið hérna og hérna eru bestu leiðirnar. Þið náttúrulega að keyra höfnina sem orðið svona Monte Carlo leiðin hérna í bænum og svo annars staðar innan bæjar eins og hérna á Nikkelsvæðinu. Já. Ég held að höfnin eigi eftir að verða bara ennþá meira. Við þurfum að jafnvel lengja þá leið. Þarf svolítið að fólki til þess en ég held að það væri metnaður því á næsta ári að ralla jafnvel allar línur á dús með þrengingum og ég held að það bara gæti orðið að sjá eins og núna höfnina, þetta var alveg ótrúlega mikið af fólki sem var að koma að horfa á og ég held að það sé bara myljandi framtíð í þessu. Næsti viðburður Aksturs íþróttafélags Suðurnesja er torfærukeppni sem haldin verður í Stapafelli þann 16. júlí í sumar. Þar er von á öllum bestu torfærubílum landsins til keppni í skemmtilegri braut. Aksturs íþróttafélagið selur aðganga þeirri keppni en félagið hefur undanfarin ár lagt góðum málstað lið. Þannig hafa langveik börn og Krabbameinsfélag Suðurnesja notið góðs af miðasölu á torfæruna og í sumar mun Þroskahjálpar Suðurnesjum fá hluta aðgangseris. Guðbergur segir að með tilkomu félagsheimilis Aksturs íþróttafélags Suðurnesja hafi allt félagsstarfið tekið breytingum. Og þangað til 2009 þegar við fórum nokkrir og ákváðum að endurræsa félagið og þá rukum við í það að kaupa félagsheimili og erum með félagsheimili sem við leigjum til félagsmanna undir alls konar eins og til dæmis rallybíla og fjórhjól og rallycrossbíl, jeppa og menn eru að gera við græjurnar sínar og eru með leigu sem er haldið í hófi til félagsmanna og svo erum við með félagsaðstöðu sem við erum búin að vera að vesenast í allan vetur og sem er orðin alveg fullkomin félagsaðstaða. Hvernig gengur ykkur að halda upp í félagsstarfi svona í félagsheimilinu ykkar? Það gengur svakalega vel. Við erum búin að fara úr því að í október-nóvember vorum við með 2-3 gesti á kaffispjallskvöldum á miðvikudögum í það við erum að sjá milli 30 og 50 manns á hverju kvöldi. En það er náttúrulega bara út af því að við erum búin að vera svolítið ofvirkir í að auglýsa og láta vita og vera alltaf með einhverja svona uppákomur. Það er alltaf ykkur svona dagskrá? Hverju miðvikudagskvöldi frá 8 til 10 er opið og yfirleitt
einhver kynning eða einhver gestur eða þá bara kaffi og það er verið að skiptast á sögum. Það er svona aðalega sögur úr Svindon sem hafa verið vinsælar hérna en við kunnum alveg að segja sögur af sjálfum okkar.